That will be your crying shoulder. Hello, Boston Al. Hello, Aki. Shawi. Hello, King Khan. Hello. Hi. That will be the greatest fun of your life. Hello, my hubby. Shall we? And that will be your crying shoulder. And that will be greatest. Saan ka sa Tuguegarao? Kapatan po. Hello, Noibi. Shall we? Hello. And that will be your crying shoulder. And I will be the greatest. Mind kilay. Sige, sayo na. Sige, Sabo, I follow you back. Daan. Thank you. Kapatan. Madalas ako sa laro yun. Ano pong pinupuntahan niyo sa Larion? Yes po, naka-lights off na. Naka-cellphone lang yung gamit ko. Charam! Hi! Hello, Gabby. Shawi. Hello, Lexi. Shawi. Hello, Mick. Mana sa may-ari. Hello, no one. Shawi. Please. Hello, Iron Man. Shawi. Good evening, everyone. Kami yung mga nag-aalaga ng itik din sa lupa ni Kapitan Along. Hindi ko po kilala yun. Sino pong Kapitan Along? I'll be your crying shoulder. Hello, Aero. Shall we? Hello, Summer. Hello. Ba't talaga yung kilay? Pakak ba? Ngayon lang yan, guys. Hello, Boknoy. Hi, Boknoy. Shall we? Hello, BNK. Shall we? I'll be greatest fan of your life. And I'll be your crying shoulder. And I'll be the greatest fan of your life. Hello. Nagpaset ka na ng OPK? Hindi pa po. Papaset pa lang. Ikaw ba? Bago ka lang po ba dito? Ilang taon ka na ba? 21 years old po. Hello, Cookie. Shall we? Hello, the great angel.
Tugiga raw po. Saan ka po Cagayan, ma'am? Tugiga raw po. Hello, Paul. Bago lang at magwa 1 month. Pagbutihin mo. Tugiga raw din ako, ma'am. Kared lang. Kapatan po ako. Hello, Barry, Shawi. True. Alam mo ba, hindi ko pa alam yung ano dito. Bago lang ako. Ngayon lang ako nag-live talaga. Sana pumaldo.